N baadiŋ misilimoolu, ɲiŋ diinoo, miŋ misilimiyaa diinoo ti, a kelelaalu siyaata. Biriŋ jamaani jaŋ na moolu be a kele kaŋ, hani bii i be a kele kaŋ. I ye a kele londoolu la, aniŋ naafuloolu la, aniŋ palaasoolu la, aniŋ kantiyaalu la. Bari i maŋ feŋ noo ɲiŋ diinoo ma, kiilaa niŋ miŋ naata, alayhi salatu wassalam. Bii n be a kelelaa doolu kiliŋ na kuwolu kono, minnu keta Ahmadiyaalu ti, minnu ye a loŋ ko kaafiroolu le mu i ti, aduŋ sika maŋ tara i la kaafiriyaa to fanaŋ. Misilimoo miŋ ye a loŋ ko a sondiŋ Ala ma subhanahu wa ta'ala, a bee ye a loŋ ne ko Ahmadiyaalu mu kaafiroolu le ti. I maŋ ke misilimoolu ti fereŋ, i maŋ tara misilimiyaa diinoo kaŋ fereŋ, kiilaa niŋ miŋ naata, alayhi salatu wassalam. Ahmadiyaalu, i la keebaa i ka miŋ toolaa Mirza Ghulam Ahmad, miŋ ye a loŋ ko a bota Qadiyani, a ye keloo wulindi misilimiyaa kamma jamaani jaŋ na, miŋ maŋ ke saayiŋ kuu ti. A be misilimiyaa kele kaŋ waatoo bee la, keeɲaa bee la. Ɲiŋ keloo ɲiŋ, ɲiŋ diinoo a ye a foloo Hindi, daamiŋ i ka a fo jee Qadiyani, a ye keloo wulindi wo le to. Ɲiŋ Mirza Ghulam Ahmad, a ye keloo wulindi ɲaamiŋ, foloo foloo a ye a faŋ ke misilimiyaa dunkee le ti, ko ate ka misilimiyaa le faasaa. A ye a kumaasi niŋ wo le la, a ye wo keloo ke, a ye wo keloo ke, fo a meeta biriŋ a ye moolu soto a falinta, a ko ate mu Isa le ti, miŋ keta annabiyomoo ti, kiilaa ye miŋ kii, Ala ye miŋ kii, jalla wa ala, a ko ate mu wo le ti, ɲiŋ Mirza Ghulam Ahmad. Ahmadiyaalu miŋ ye i kaafiriyandi, a be koyiriŋ hakkilimaa bee ma kew. A be wo kono foloo foloo, i ka kaŋo laa Mansa Tallaa la, i ko Mansa Tallaa faŋ ka sali le, jalla wa ala. I la ɲiŋ keebaa Mirza Ghulam Ahmad a ye a fo, a ko Mansa Tallaa ka sali le, a ko Mansa Tallaa ka suŋ ne, a ko Mansa Tallaa ka musoo futuu le, a ko Mansa Tallaa ka ɲina le, aduŋ a ka siinoo le, aduŋ a ka safeeroo ke fanaŋ, a ka safeeroo fanaŋ tuuti, wo le mu a ka mistake safeeroo ɲiŋ fanaŋ na. Mirza Ghulam Ahmad, a ye ɲiŋ kumoo bee fo Ala ma subhanahu wa ta'ala. Ala ye a faŋ jankundi Alqur'aanoo kono, ko a buka ɲina. A ko kiilaa ye i maarii maŋ ke ɲinalaa mansoo ti. Wa ma kana rabbuka nasiya. Ala ko a buka siinoo fanaŋ. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ala ko n maŋ musu, n maŋ diŋ fanaŋ soto. Feŋ maŋ wuluu, feŋ fanaŋ maŋ wuluu. N maŋ feŋ wuluu, aduŋ feŋ fanaŋ maŋ wuluu. Bari ɲiŋ keebaa Mirza Ghulam Ahmad, miŋ keta Ahmadiyaalu la ɲaatonkoo ti, i la kaafiri baa ɲiŋ, ate ko Mansa Tallaa ye musoo soto, a ye diŋo soto. Bari a ka ɲiŋ fo, a ko Ala ye ate ke musoo le ti, Ala ye a laaɲooyaa, après a ke kee ti koteke. Mirza Ghulam Ahmad, a ka ɲiŋ bee fo. Naam. A ye ɲiŋ kumakaŋo bee dembendi Mansa Tallaa la subhanahu wa ta'ala. Minnu be a la diinoo kaŋ jaŋ Gambiya jaŋ, wolu maŋ Ahmadiyaalu la hakiikoo faŋo i maŋ a loŋ. Wolu maŋ tara feŋ nooma, fo naafuloo dammaa i ka miŋ dii i la. Naafuloo i ka miŋ dii i la. Wo le ye a tinna i ye diinoo waafi kodindiŋ na, diinoo miŋ Ala ye i daa wo le kamma jalla wa ala. I ka loo kene baa to ka Ahmadiyaalu faasaa. Ahmadiyaalu misilimoolu le ti, i niŋ i fansoŋ diinoo le mu i ti, ite mu jaahiloo ti i ka wo fo. A ye a tara i maŋ Ahmadiyaalu loŋ fereŋ. Haa, i karammoolu la loo, i la taanoolu la loo, wo bee mu kundiŋ ne ti, niŋ a ye a tara ko i ka a la diinoo taa i buloo kono. Diinoo mu yeloo aniŋ suboo ti. Bari Ahmadiyaalu naata ka wo taa misilimoolu bulu, naafuloo saabu la. Kiilaa ye ɲiŋ fo juuna, sallallahu alaihi wasallam, ko jamaani bi naa, moolu si diinoo waafi kodindiŋ na, wo le be keeriŋ. Ɲiŋ Mirza Ghulam Ahmad, a ye a toolaa ko ate faŋ mu annabiyomoo le ti, wahiyoo ka jii a kaŋ ne. A ye ɲiŋ fanaŋ bee fo, tuma miŋ na a be diinoo kele kaŋ. Ɲiŋ Mirza Ghulam Ahmad, a ye a fo kiilaa maŋ ke annabiyomoo labaŋo ti. A ye ɲiŋ fanaŋ fo, a ye ɲiŋ tafundi, ɲiŋ mu i la diinoo tafundiroolu ti miŋ ye a loŋ ko a be tafundi. A ye a fo ko Isa, a faata le, a maŋ tara baluwo kono, Ala duŋ ko Isa maŋ faa. Ala ko, ma qataluhu wa ma salabuhu, walakin shubbiha lahum. Isa maŋ faa. A naata koteŋ ko, a ye a fo a la kumakaŋo to ko, ate le faŋo faŋ mu Isa ti. A naata koteŋ a fo koteŋ ko, Isa be ate kono le. Isa la kuwo bee dunta ate kono le. A naata koteŋ a ko Isa be i la bankoo kaŋ Kashmir. Ɲiŋ bee mu kaafiriyaa kumakaŋo le ti, miŋ ye a loŋ ko i la keebaa ɲiŋ ye a saata. Moo wo moo ka i faŋ lenke Ahmadiyaa la, i be Ahmadiyaa diinoo le kaŋ, i si a loŋ ko kaafiriyaa diinoo i ye wo le tafundi. Diinoo miŋ ye a loŋ ko niŋ i faata a kaŋ i te gaɲi la fereŋ, i bi taa jahannama dimbaa kono. Woto Ahmadiyaalu la kaafiriyaa be koyiriŋ ne hakkilimaa bee ma kew, ko i maŋ ke misilimoolu ti. Aduŋ moolu te i dahaa la fereŋ ka Ahmadiyaalu la filibanteyaa koyindi, ka i la diinoo la kaafiriyaa koyindi, ka i la kuruŋ-kurunteyaa koyindi. Hani a ye a tara ko i ye kuwo bee dii Gambiya kono jaŋ, telewisoŋo, radiyo buŋo, i ka kumoo bee fo. Wo maŋ a tinna moolu maŋ Ahmadiyaalu la kuriyaa koyindi ko i mu kaafiroolu le ti. A kuyaata i baŋ, a diyaata i baŋ, moolu be wo koyindi la le. Ahmadiyaalu mu kaafiroolu le ti, i maŋ ke misilima ti fereŋ, i maŋ tara misilimoyaa faasaa kaŋ fereŋ, i maŋ tara misilimoolu saba kaŋ kuu kaŋ, fo kaafiriyaa kenseŋo dammaa. Bari moolu feŋ baa maŋ tara a kalamutariŋ, i be Ahmadiyaalu nooma naafuloo la, aniŋ too la, i doolu ke imaamoolu ti i ye i saŋ naafulu baalu la, i doolu ke ɲaatonkoolu ti i ye i saŋ naafulu baalu la, puru i si diyaamu ka Ahmadiyaa diinoo ɲiŋ faasaa, ka Ahmadiyaa diinoo ɲiŋ ka a warandi moolu ɲaa koto, a tara a maŋ ke diina tooɲaa ti. Miŋ tooɲaata Mansa Tallaa yaa, al-Islam, Ala ye ɲiŋ ne fo. Inna ad-dina inda Allah al-Islam. Woto m baadiŋ misilimoolu, m baadiŋ Gambiyankoolu, ali bee si a loŋ ɲoo la ko Ahmadiyaalu maŋ tara kese kaŋ. Ahmadiyaalu mu kaafiroolu le ti. I la kaafiriyaa sika fanaŋ maŋ tara jee. I be dinkiraa wo dinkiraa to, i te misilimoo, i la diinoo tanka. Diinoo wo le ye a tinna i ye i daa, niŋ i faata i be ɲininkaa la wo diinoo la, miŋ keta misilimeyaa diinoo. Furee wo furee faata, i ye i ɲininkaa misilimeyaa diinoo la. Minnu fanaŋ be i binaa faa la, i be i ɲininkaa la misilimeyaa diinoo la. I te moo ɲininkaa diinoo koteŋ na, niŋ a maŋ ke misilimeyaa diinoo. Woto Ahmadiyaalu maŋ jara feŋ na, ka a fo i ye lopitaanoolu laloo, aniŋ karambuŋolu, ali a fili jee. Ali diinoo, Ala mu a yeloo, Ala ye a ke suboo ti. Ali ye a loŋ ko i be ali ɲininkaa la wo le siniŋ saama laakira. Moolu miŋ ka loo ka Ahmadiyaalu faasaa Gambiya kono jaŋ, i maŋ Ahmadiyaalu loŋ. I la ɲaatonkoo fo Mirza Ghulam Ahmad i maŋ a loŋ. A bota muntoo le i maŋ a loŋ. Muŋ ne mu a tafundoo ti i maŋ a loŋ. Bari miŋ ye i suu wo le mu i konoo ti, aniŋ i la baluwo dammaa. Amma ɲiŋ diinoo maŋ i suu la feŋ na. Aduŋ miŋ mu kumoo neeriŋo ti, miŋ ɲaŋ ka i suu la, wo le ɲiŋ diinoo ti. Ko niŋ i faata i be i ɲininkaa la wo le la. I te i ɲininkaa la feŋ na, niŋ a maŋ ke ɲiŋ misilimeyaa diinoo ti. Woto m baadiŋ misilimoolu, a maŋ jara ka diyaamoo janfandi. Ahmadiyaalu la kaafiriyaa be koyiriŋ ne, daliiloolu to, hakkiloolu to, misilima kendoo bee ɲaa koto. Biriŋ Mansa Tallaa ye a tandi ko a ka jinkoo la, a loŋ ko a buka jinkoo. I ye Mansa Tallaa fanaŋ kenebaa to. I ye ɲiŋ fo kiilaa maŋ ke annabiyomoo labaŋo ti. Kiilaa ko la nabiyya ba'di. I ye wahiyoo faniyandi. I ye Mansa Tallaa fanaŋ Ala kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Wo faŋo dammaa kene puru i ye kaafiriyaa. Woto m baadiŋ misilimoolu, n si a kata baŋ misilimeyaa diinoo tanka. Ŋa a muta m bulu 12 la, ŋa jiki a la, ŋa loo wo nooma, hani m be faa la fuwaariyaa le kaŋ, hani n konkoo le be n faa la, ŋa ɲoro naafuloo bee ma kew, ŋa soŋ misilimeyaa diinoo. Wo le mu n na kuwo bee ti, kiilaa niŋ miŋ naata alayhi salatu wassalam. Alamaa Ala ye n mantabeŋ, Alamaa Ala ye n tanka, Alamaa Ala ye n sondomoolu noora, Ahmadiyaa Alamaa Ala ye i dubeŋ, i niŋ i la feere jawoo Alamaa Ala ye i bee dubeŋ. Kuma sa rahmakumullah.